Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam padum-padum uroe teuk akan trok saboh uroe nyang paleng meusejarah dalam peukara bansa Aceh. Nyan nakeuh 26 Maret. 26 Maret 1873 nakeuh uroe dipeuék prang oleh Belanda ateueh geutanyoe bansa Aceh. Kareuna 26 Maret, bansa Aceh uroe nyoe ramé nyang ka jeuet keu sarong jaroe musoh, ramé nyang ka meuteng paneng, dan ramé cit nyang ka meuteung bayeung meusaboh donya. Bak uroe nyan kheueh Belanda dipeuék prang ateueh bansa Aceh. Dipeuék prang ateueh bansa geutanyoe. Tapi peue nyang teujadi? Indatu-indatu geutanyoe hana geutem meunyeurah keu Belanda. Watée Belanda dituléh surat ultimatum, diyue intat bak sidroe Jawa, nan jih Sumo Widikjo. Dalam surat nyan meutuléh bahwa bansa Aceh payah meunyeurah keu Belanda. Tapi ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe, indatu-indatu geutanyoe hana geutem meunyeurah, bah that pih ka lheueh meutuléh dalam surat nyan. Geutanyoe buet, watée indatu-indatu geutanyoe hana geutem meunyeurah deungon Belanda, hana geutem jeuet keu lamiet Belanda, geuprang Belanda, kon lagée bansa-bansa laén nyang na di Sumatra bak watée nyan dan nyang na di Jawa. Seudangkan Jawa ka 250 thon jeuet keu lamiet awaknyan. 10 uroe kira-kira watée lheueh trok surat ultimatum nyan, Belanda trok deungon pasukan jih nyang dikeutoi oleh Jenderal Kohler. Trok 4000 teuntra. 4000 teuntra kon teuntra Belanda mantong. Na teuntra Jawa di sinan, na teuntra bansa-bansa laén nyang dipeusapat keunan untuk dijak prang bansa Aceh. Tapi peue teujadi, Jenderal Kohler geutimbak maté lé dusyik geutanyoe, lé indatu-indatu geutanyoe di sinan dikeue Masjid Raya Baiturrahman. Watée lheueh maté Kohler, digantoe lé Jenderal Van Swieten. Van Swieten jiwoe keudeh u Belanda jipeugah, "Lôn sidroe ureuëng nyang jeuet peutaklok Aceh. Nyan. Lôn sidroe ureuëng nyang jeuet peutaklok bansa Aceh." Padahai seubeutôi jih hana. Lheueh nyan, Van Swieten pih talo geupoh lé indatu-indatu geutanyoe. Ya, nyoe kheueh prang nyang paleng treb nyang tom teujadi dari karab 40 thon, dari thon 1873 sampoe 1914. Jadi, watée Belanda talo dicok silop, diwoe u nanggroe droe jih, seubeutôi jih peue nyang jipeugét, nanggroe Aceh nyan meuseuti dipulang lom keulayi bak bansa Aceh. Kon dicok nanggroe Aceh nyan dijok disak di miyueb Indonesia. Geutanyoe payah talakée Belanda untuk ditanggong jaweueb peue-peue nyang ka lheueh dipeugét nyan. Jadi geutanyoe uroe nyoe sibagoe cucoe indatu, sibagoe peunerus bansa Aceh, geutanyoe meuseuti tatuntut bak Belanda nyan supaya jitarék keulayi maklumat prang nyang ka lheueh dijok nyan dan meutanggong jaweueb ateueh buet-buet nyang ka lheueh jipeugét keu bansa Aceh. Geutanyoe bansa Aceh, le that peukara nyang jeuet tapeubuet untuk tapeugah bak Belanda nyan supaya jitarék keulayi maklumat prang nyang ka lheueh dijok nyan keu indatu-indatu geutanyoe. Na padum-padum boh cuntoh nyang jeuet tapeugét. Lôn bri sa dilée. Ureuëng nyang duek di luwa nanggroe, peue di Malaya, di Arab Saudi, di Australia, di Eropa, di Amerika, meusaboh nyan. Droeneuh nyang duek di luwa nanggroe, na hak neutuléh saboh surat keu duta Belanda di tieb-tieb nanggroe nyang droeneuh duek nyan. Droeneuh jeuet neutuléh, "Ulôn sidroe bansa Aceh nyang duek di sinoe di nanggroe nyan, ulôn bri thée keu peumeurintah Belanda supaya ka tarék balek maklumat prang nyang ka lheueh kajok keu dusyik kamoe watée thon 1873 uroe jih." Nyan banmandum ureuëng droeneuh nyang duek di luwa nanggroe jeuet neupeugét. Nyang duek di Malaya, padum ribée droe, padum reutôh ribée droe bansa Aceh nyang duek di Malaya. Lhée peuet droe ureuëng mantong nyang tuléh surat nyan jok keu keuduta Beulanda. Dicok lé awaknyan, dijok keu Kementerian Dalam Nanggroe jih. Meunan cit bak-bak nanggroe laén, di Arab Saudi miseue. Tuléh siôn surat, jok keu duta Beulanda nyang na di Arab Saudi, atawa di Eropa, di Denmark, Norway, Jerman, meunan cit di Amerika, di Kanada, tuléh saboh surat, jok keu duta Beulanda. Meunyoe geutanyoe bansa Aceh na bansigom donya uroe nyoe, tapeugét buet lagée nyan, 30 boh nanggroe miseue. Ma 30 boh nanggroe, tatuléh surat nyan banmandum, tajok bak duta Beulanda maséng-maséng. Dicok surat nyan, dijok bak Kementerian Dalam Nanggroe awaknyan. Watée trok bak Kementerian Dalam Nanggroe, dipeugah peukara nyan. Nyan salah saboh cuntoh nyang jeuet geutanyoe tapeugét bansa Aceh uroe nyoe. Untuk tamita peurhatian Beulanda, supaya ditarék balek maklumat prang nyang ka lheueh dijok keu ateueh bansa Aceh watée 1873 dan hana lom jitarék keulayi sampoe uroe nyoe. Nyan lôn baisa bunoe lôn peugah. Meunyoe geutanyoe taduek di luwa nanggroe, jeuet taintat surat nyan keu duta-duta Beulanda bak nanggroe geutanyoe taduek maséng-maséng. Nyan hana salah. Peue jeuet jak drop geutanyoe lé polisi bak nanggroe nyan? Han jeuet. Geutanyoe cuman tacok surat, tatuléh surat, taintat keu duta Beulanda nyan. Geutanyoe hana salah, hana sapeue. Jeuet jidrop geutanyoe? Han jeuet. Sabab geutanyoe hana salah. Hana peukara tatuléh surat keu duta Beulanda nyang bak nanggroe nyan. Nyan. Nyang keudua, nyoe cuntoh jih lôn peugah. Bagi rakan-rakan dan syedara-syedara lôn nyang na di nanggroe, geutanyoe jeuet tajak meusapat droe, nyoe cuntoh lôn peugah. Geutanyoe jeuet tajak meusapat droe di Kerkhof, Banda Aceh, bak kuburan Beulanda nyan. Ya, tajak ubena bansa Aceh, jak nyang meusapat di sinan bak 26 Maret sigohlom buka puasa. Keupeue tameusapat di sinan? Untuk tapeuingat 26 Maret 1873, untuk tamita peurhatian daripada Beulanda supaya jipeureumeun peukara geutanyoe. Disebabkan awaknyan kheueh geutanyoe lagée nyoe uroe nyoe. Jadi geutanyoe jeuet tameusapat di sinan bak Kerkhof. Nyoe cuntoh lôn peugah. Watée tameusapat di sinan bak Kerkhof, ramé-ramé, banmandum bansa Aceh jak keunan. Tapi, bék neujak peugét peukara nyang kon-kon. Bék neujak peugét keurusuhan. Bék tajak gusur kuburan Beulanda. Meunyoe tagusur, geutanyoe hana tateumeung keukuatan, hana lom na ramé ureuëng, 1000, 2000, 3000 droe nyang jak keunan untuk jak peuingat 26 Maret 1873 nyan, geutanyoe hana lom na keukuatan. Han jeuet tajak gusur jeurat gob, peulom nyang na seujarah-seujarah lagée nyan. Meunyoe tagusur cit, peue nyang akan teujadi? Watée jiteupeue lé Beulanda, dipeugah bak peumeurintah Indonesia. Peumeurintah Indonesia nyan dikirém teuntra-teuntra keunan, maka akan dijak drop geutanyoe. Ya, tapi untuk seumeutara nyoe, geutanyoe jeuet tajak peusapat di sinan. Taba spanduk-spanduk, meunyoe peureulée tatuléh dalam bahasa Beulanda. Peugah bak awaknyan, yue tarék keulayi maklumat prang nyang ka lheueh dijok ateueh bansa Aceh bak uroe jih. Nyan nyang peureulée that tapeugét uroe nyoe. Ya, jadi watée tajak keunan kon beurati tajak peugét keurusuhan, kon beurati tajak gusur kuburan awaknyan. Tapi keunoe tajak keunan maséng-maséng, hana hon, hana keulompok, geutanyoe tajak ateueh nan pribadi. Keupeue? Untuk tajak peuingat 26 Maret 1873. Nyoe uroe seujarah nyang paleng rayeuk bagi bansa Aceh. Ya. Jadi tajak keunan, tajak mita peurhatian dari Beulanda. Sabab nyan lôn peugah bunoe, spanduk-spanduk nyan meusti payah tatuléh dalam bahasa Beulanda atawa tatuléh dalam bahasa Inggris supaya awaknyan jeuet jikalon keudroe. Jadi meunyoe hana tapeugét lagée nyan, syedara-syedara lôn, geutanyoe akan tuwoe keu peukara seujarah geutanyoe. Deungon tuwoe keu peukara seujarah, maka geutanyoe akan tatuwoe keu seujarah droe teuh. Deungon ka tuwoe keu seujarah droe teuh, geutanyoe hana taturi lé soe droe teuh. Nyoe kheueh peukara nyang peunteng that nyoe. Deungon hana taturi lé soe droe teuh, maka geutanyoe akan jeuet lagée nyoe uroe nyoe. Geutanyoe taduek di miyueb nanggroe droe teuh, trok peunjajah dari blah déh laôt nyang meutaturi jih tan, dijak jak atô geutanyoe, dijak cok harta-harta geutanyoe. Seudangkan geutanyoe jeuet keu lamiet awaknyan. Nyoe kheueh nyang peunteng that bagi geutanyoe. Jadi, seujarah peunteng that, beutateupeue droe teuh, beutaturi droe teuh. Ya. Jadi, nyang keuh nyoe dua boh cuntoh nyang lôn peugah untuk tapeuingat 26 Maret 1873. Lôn besa bansa Aceh nyang duek di nanggroe luwa jeuet tuléh surat keu duta Beulanda maséng-maséng nyang duek bak nanggroe nyan. Lumbôi dua, nyoe cuntoh lôn peugah. Jeuet tajak bak Kerkhof di Banda Aceh bak 26 Maret nyoe, sigohlom tabuka puasa, untuk tapeuingat peue nyang teujadi bak thon 1873. Kon tajak keunan untuk tajak peugét keurusuhan, kon tajak keunan untuk tajak gusur kuburan-kuburan kafé Beulanda nyan. Jeuet tapeugét lagée nyan, tapi geutanyoe peue na keukuatan? Meunyoe na bansa Aceh 2 juta droe teubiet keunan, tapeugah bak Beulanda, Beulanda hana jipeureumeun, barô jeuet tagusur. Sabab awaknyan hana jeuet jipeugét sapeue meunyoe dikalon ureuëng 2 juta droe teubiet keunan. Tapi meunyoe na 5000 droe, 6000 droe untuk jak keunan bak Kerkhof, jak peugét demo. Geutanyoe 5000 droe diintat teuntra 10000 droe. Ya, jadi geutanyoe hana lom tateumeung keukuatan. Jadi tajak keunan hanyalah untuk tapeugét demo untuk tamita peurhatian Beulanda. Nyoe kon peukara sensitif. Nyoe hana meusangkot paut deungon Indonesia. Hana masalah sapeue geutanyoe tajak keunan deungon cara pribadi untuk tapeuingat 1873. Ya, nyan cuntoh lôn peugah. Ka jeuet meunyoe lagée nyan, teurimong geunaséh beureukat. Assalamualaikum.